ja jätkame. Palju õnne, Markus, väga oluline võit ja 8 päeva jooksul 3 väga olulist võit. Alustame tänasest. Mis oli võitmekoht? Võitmekoht on, on aastate pikkune töö. Selles mõttes, et me oleme väga palju päeva näinud, väga palju treeningtunde pannud siin, et, et ma arvan, me väärime seda. Et need murdemängud, 3 tükki, mis siin olid, et ma arvan, et näitasime, et just meie oleme see meeskond, kes, kes tõmbab pigem kõrre. Tihti peale ma mõtlen seda, et silmatorkavad väravalööjad, sööduandjad, harvem kaitsed ja poolkaitsed ka sellises rollis nagu sina. Kuidas sulle tundub sinu tänane töö ja selle silmapaistus? Just, et ma olen väga tänulik, et nähakse ka minu rolli. Et kindlasti näha, et Konstantin Vassiljev nurgalöögist ainult siis väravasöödu ja ise värava, et ma olen tänulik, et ka mind nähakse, aga tänane võit kuulub siiski meeskonnale, mida kellelegi individuaalselt. Mis sinu arvates nüüd kõige olulisem on? Soliidne edu konkurentide ees, eelkõige ka Levadia ees, mis on järele jäänud hooaja mängudeks kõige tähtsam Flora jaoks? Selles mõttes ega midagi pole tehtud, et meil on siiski mänge veel jäänud, igast mängust on eesmärk võtta 3 punkti ja ei olegi midagi, me tahame võita ja me tahame lõpuni võita. Aitäh, Markus!